Haimena je tingchu ma i, zai kelum i Awang Riame, nemai ’ncheukeu zie 15 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Chuna nang screen ge aipau photo ngau ze bambe peu, aipau peu je ngau dau dau mak lo ze phone number peichi gaibe 9101647957 rangkeu gai dai ra, 9101647957 aipau number ge call tew gai lau. Pe zi zene Samringbe Kuame, pe peu zi zene late Paudeirang Kuame, peram zi zene Takloram, pe gu state zene Assam, zaine pe gu district zene Dima Hasao, zai pe gu tribe zene anui Zeme de lei. Pa ze Assam Guwahati ge army saibe retire tat rabe peu gu restaurant ge mâtâtew hi ze bambe peu lei. Zai pe kibaume pechu ’mpau tau lube ze tat tibe kepeikeu ge ’mpau tau lube chang chuna nemai ’ncheukeu zie 15 chang di ze ’mpau tau dai merei lei ze kacheu de lei. Pa ze pe kibaume je du phone tewkeu chi kakesang kau zai pe kangmeramme je du phone tew gai zai social media kecham cham, WhatsApp mei, Facebook mei ge du online bam kansui kau lei kagene pe gu phone ze chuna riat chang switch off tew la lei ze acheu de lei. Pe gu phone sia di mei, miramme ne hega ’ndi mei, nune tew ’ngga ’ndi mei zaine du miramme gu gene pe kibaume ning hereu la lau meibe gene phone ze tewkeu ra hangge yi lei kagene chuna riat chang nemai ’ncheukeu zie 15 chang di ze tewkeu dai merei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna pe kibaume ze ning hereu kesang ze la lei. Pe kibaume â pa ze petâ bam chuna pa tâtewbe gene sau lu ze nemai ’ncheukeu pat dezaine kêdabe ge tew helei ze Guwahati gu railway station ge momo benai chowmein langzua gu lei ze acheu ze pe kibaume suage rang gai lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pe kibaume ze petâ bam gene ’nchuak di lau gu ze pi hang ze bam lei ze kacheu de lei. Kagene nemai ’ncheukeu zie 15 chang di ze pe kibaume chuna riat chang ze ’mpau tau dai mak ze pe gu phone ze du switch off tew la lei ze sa lei. Zai pe kibaume ze pa Guwahati ge bambe address du chî mak, ’ndaikau gu restaurant ge mâtâtew mei kacheube restaurant zi ze du chî mak, zaine pa mâtâtewbe bam gu phone number ze du pe kibaume dage ’ngga lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene helang rui ra hangge du hereu kesang ze bam de lei. Leuse du pa ze Guwahati railway station ge chowmein benai momo langzua gu lei ze pe kibaume suage tat tibe keu ge rang gai lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Assam Guwahati ge bam ramme anui Zeliangrongme chau gume mi tâ ’nchuak ze bam leuse du ning hereu ze Guwahati gu railway station ge mama langzuabe bam ramme ge photo tei keda pie ze pa la mei ’ngga mei kacheube pie gai ra hangge du ning hereu gai ra hangge kiam gai, zaine anui Zeme ramme je zai Zeliangrongme je pie ze ning tinggeu ze bamme anui Zeme puipeu, Zeme Student Union Assam benai Zeme Student Union Assam Guwahati zaine Zeliangrong Student Union Assamme bau ze du ning hereu ze tinggeu gai ra hangge ai Zeme ma ’nsa lam gene kiam gai de lei. Pa ’mpaupeu pe zi Samringbe pe gu phone number ze 6000501702 rangkeu gai dai ra hangge 6000501702 aipaube number lei acheu leuse du pe gu phone ze switch off tew la lei ze kacheu lei. Zai Indiaram lui ge hezie katne gene election bam rabe One Nation, One Election tedeu ge kelang gai beime High Level Committeeme ne teiwang dui gaibe report ze Union Law Ministry ne Cabinet suage teiwang gai ra hangge tew la lei ze ma ’nsapaume ne ’nzenai ri mai ge sa lei. Zaine North East State Manipur gu ’nggeuki Chandel District ge kahatew ra hangge merapungbe Border Road Task Force, BRTFme bau gu gari kedibe kena Kakching District, Leingangching State Highway gari ’mpuiki ge ziemmename ramme ne hemi ne ruto ’ndi lei ze policeme ne ’nzenai ri mai ge sa lei, kakleube patbe ze tat tibe ba mai ge lei. Zaine North East State Nagaland ge anui Zeliangrongme Miss Rangliakamle Neume, pepeu zi Lungliwang Neume, pepui zi NK Desiliu, pepau zi Paukutzinbe Neume, ex-GB, Samziuram Klo, Jalukie, Peren District gene tat tibe henai kum tingkum 2024 gu class 12 HSSLC examination science stream gene kaibe ge subject kechum physics, chemistry zaine biology ge exam chu ze chu mi kaksangbe mark ngau ’ngkie langbe hetu hi i kaksangbe Governors gu Excellent Award ngau de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge kakleube kakbuakbe patbe gene penui ki ngga dime ki ramme tew nsap chi dai chi le ra hangge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne tettibe ncheukeu zie 13 ba mai ge State Cabinet meeting heru nguatewbe gene Cabinet Sub Committeeme ne pie ze ning tinggeu ra de lei ze pung nsap kai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur, Jiribam District gu hospital reheuki ge doctorme penui tâ ngeu tew nchui makbe ziegene Manipur gu government ne tettibe ba mai ge senior doctor mina hangchumme je penui tâ ngeu gene luto ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine Kuwait kedei ge heki building kedibe hemi taupatbe gene Indiame chai dime mina hang 45me gu kechaipum Indian Special Air Force aircraft ne nzenai ri mai ge Kochi pungwang chang de lei ze kacheu de lei. Zai tettibe sum mai ge Kuwait kedei ge heki building kedibe hemi taupatbe gene mâtâtewme foreign workers pelane hang 49me chai zai chipau ruage Indiame ne hang 45 lei ze kacheu de lei, zai chige kahezamme mina hang 50me kahezam de lei ze sa lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin ne nzenai ri mai ge sa ze Ukraineme ne NATO ge herua gai ra hangge tewbe ze sau di na chuna Ukraine kedei ge Russiame ne hereitewbe ze hereitew nsau lu ze Ukraineme je desie ibe tew ra hangge ngua mpau gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russian kedei gu President Vladimir Putin ne dambe ze num tew ra hangge ga lei ze kacheu lei. Zai Italy kedei ge herua kedibe G7 bambe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai ri mai ge Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky je du ngau hedau ze ngua mpau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige PM Modi ne Zelensky suage rang gai ze chuna Russiame nai Ukraineme hereitewbe tew nsau ze desie ibe tew ra hangge sap gu ze mâ keta leine tew gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai Jammu and Kashmir Reasi kacheube bam ge pe kakge gari kedibe bus hênamkiangna ne kanggibe lam gene Jammu and Kashmir gu police ne num sia gaime mina hang 50me je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai Lebanon kedeime ne Israel northern city ge rocket 40 kap kai lei ze acheu de lei. Chipau ziegene Israel puiname je Israel authorities besuitewme ne mâ nting lau ze rang de lei. Zai Italy kedei ge G7 meeting herua kedibe bambe gene G7 ge besuitewme leadersme ramme ne chuna Ukraineme nai Russiame Ukraine kedei ge hereitewbe ge Ukrainianme kecharangkâng teita tewchi le ra hangge 50 billion dollars hepuk ka ra hangge hezuâ gai de lei ze kacheu de lei. Ukraineme ne ruipat dai dezaine pe mi kai si lu ze ruipat ra hangge. Zai Palestinian Hamas sipaime benai Israel sipaime kakge hereitewchube gene chu ze chuna riak changbe ge Gaza ge Palestinianme chai chang dibe chang 37 peirei chang de lei ze kacheu de lei. Zai Spainme nai Turkey kedeime ne chuna Gaza ge Palestinianme lungkahereume je ngasi ra hangge kamkeu gai zai hereitew ze kanggibe ze tew nsau de ra hangge ku de lei ze acheu de lei. Zai Spanish gu Prime Minister ne du chuna Israel kedei ge Hamas sipaime ne nggi gutbe mai ge nîm tat time Israelme je mpat kam gai de ra hangge du kaneu de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ncheukeu hezie 15 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.